Kedamtang Paipai niphai 23 arni kangsam porphai 7 apor malom Lahorijan Hotel Dream Sky along Songbijit Ingti Kathar pen pherangke amei kephapon along alangli kaningjepon ke Lahorijan along elongvet adim along banghini aphan broiler wholesaler Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum NOC mate license permit kipidet ajok sai klem nodaklo pusi pachinipon. Kedamtang chiklo ejon aphrang broiler wholesaler inut Ranjit Teron aphan NOC kipidet aphi non puthot inut Waisong Bongrung aphan NOC kipithudet ajok nonke sai keklem aphan kasiksak nangdokoklo. Kedamtang ningkan 20 anbak sose korja akhei atum aphan keklem ahut ke ingsamdunri majokta choklemdun abang ave. Seta non laso abeha along Karbi akhei atum keklemdun aphan kisundun pen puthot inut aphan NOC kipithudet abangke manghumemelo. Lata elongvet adim Bokajan Silonijan alomle pi asonte neli thangta kipudunji alam amatsi ave. Seta nonke Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum lapuson klemsi banghini angbong kepacharvo saiji asai keklem ke ning ingsamsedetlo pusi ningje. Bangthom amonit elongvet adim si ilitum lason, la license he, trading license he. Lason nangpi elongvet adim si. Anke la amatsi anke nelitum kachijor along mane asapso kasiksak dokoklo. Nelitum non Ranjit Teron nelitum isi lo he. Ranjit Teron dolo, lapen hala DB Enterprise dolo, lapen MSW Bongrung. Bangthom phai elongvet adim ma nang issue, license nang issue amatsi non abang asapso kasiksak dokoklo he. Anke hala lason angbong pen ta ru hala MSW Bongrung abangke alangli abangke la alangli men, alangli license pensi mane akaprek amonit atum aphanta alang amonit kachoklem kali si akaprek amonit atum aphanta papevan jam amatsi anke non ma kachijor ayat ta siksak-olo. La elongvet adim amatsi la amonit do-o ma he, kejor amonit do-o ma non ye kasiksak isi dokok. Ninghang ke nelitum pen chiningri ninghang ke lalo. Karbi Anglong SP alangliphan ta chiningri ninghanglo lapen ladak Bokajan Sub Divisional Officer, Civil SDO aphan ta nelitum chiningri ninghanglo, lasi alanglitum lahai atum, lahai illegal, lahai syndicate klembom, monopoly klembom atum aphan ke alanglitum pen ta prapjin pen action en nangji pusi nelitum pen chiningri. Lasi hadak aron along ketok ahokpet abangphu inut aphan le kipivetji aphansi chiningri. Lapen lahai bidi langno komat pensi kevan ma ritarlip nangji lapen Karbi Anglong SP lapen Bokajan SDPO atum lahai aputhak langcharidun asonte mesenji puta ningjeponthu. Cancel det nangji pu abangsi neli ke chiningrilo. Athema alangli halaso terms and condition violation det lang. Lapen ke non la Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta chiningrilo. Lapen ke ladak kisuman monit atum ha aphrang na monopoly klembom. Lake nam inut monit do ladak emni Sahabuddin pu. Sibu pu ta pu alangliphan ke. Laso Sahabuddin ke alangli ladak dukan ta ave. Sitame la nahok along pen vo vanpo, anke vo van ita la MSW Bongrung amen pen vanpo, anke laso amen pensi, anke peparpo. Nagaon pen ta alangtum van, Doboka pen ta van. Lapen ke Lanka pen ta van, lapen Golaghat pen ta van. La kado ita la Sibu si, ladak ke monopoly kurilo lahai abang ke. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.